cafetería. Gran problema en el hemisferio oeste. Estos dientes van a morder esta tormenta de nieve. Y estas nubes van a golpear a un tipo en la cara. Más de esto a las 11. Oigan, chicos, necesitan... ¡Shh! ¡Ahí viene! Pronóstico para el fin de semana. Espero tengan sus anteojos listos, porque serán 2 días de cielo abierto y mucho sol. ¿Mucho sol? ¡Mucho sol! Oh, ¿están comentando el clima? Me encanta el clima. ¿Y desde cuándo les interesa el tiempo? Nos iremos a acampar. Wow, ¿en serio? Amo acampar. Acampar es genial. ¿Verdad, Margarita? Oh, ¿segura? Jamás he acampado en mi vida. ¿Jamás has acampado? ¿Qué pasa contigo? ¡Au! No, está bien, es que nunca me llamó la atención. Sí, probablemente ni te gustará. Pues... No lo escuches, Margarita. Acampar puede ser algo genial. Puedes escalar montañas y ver las estrellas de noche. Hasta tenemos un lugar secreto para acampar.